Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ уӕ фӕллад суагътат ӕмӕ та ног хъарутимӕ ног къуырийы къӕсӕрыл ӕрлӕууыдыстут. Уый хыгъд абоны нӕ райсомы программӕйы ӕрдзурдзыстӕм, фӕлладуадзӕн бонтӕ цы сты, уый чи нӕ зоны, уыдоныл, хъӕууон хӕдзарады кусджытыл. Фӕззӕг сӕ рӕстӕг у. Ныртӕккӕ сты тыллӕг ӕмбырд кӕныны бонтӕ. Зӕхкусджытӕ ӕмӕ фосдарджытӕ фӕллой кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Уӕдӕ сӕ архайд цас ахсджиаг у нӕ царды, уый иууылдӕр зонӕм. Фӕлӕ цымӕ сӕ куысты цы хицӕндзинӕдтӕ ис, сӕ фӕллойӕ разы сты ӕви нӕ, стӕй сӕ фӕззыгон райсомтӕ куыд райдайынц, уый та базондзыстӕм нӕ студийы уазджытӕй. Сӕ иу у Хъуысаты Фатимӕ. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй зӕхх ӕгӕрон уарзт кӕны. Йемӕ уыцы хъуыддаг ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Фатимӕ, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Ацы райсом дӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, фӕлӕ абон дӕ хуымтӕм акастӕ. Исты бакусын дын бафтыди дӕ къухы? Ӕви дӕ фӕкъуылымпы кодтам гыццыл? Абон ныртӕккӕ фӕззӕджы тынг бирӕ куыст нӕй, уый тыххӕй мӕ иуылдӕр ӕрдзы, ӕрдзы цард къаддӕр кӕны, ома йӕ темпытӕ къаддӕр кӕнынц ӕмӕ ныртӕккӕ уыйбӕрц куыст нӕй. Нӕй, нӕ. Уӕдӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ацафон тыллӕг ӕмбырд кӕнынц. Ӕмӕ сӕ куы рымбырд кӕнай, уӕд ма дзы цы кусыс? Ды бакодтай дӕ куыстытӕ, нӕ? О, мӕнӕн мӕ тыллӕг ахӕм стыр нӕу, мӕ йыл фӕдӕн куыст. Фатимӕ, уӕдӕ йӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнын, тынг дис кӕй кӕнын, ахӕм ӕрыгонӕй уыцы куыст кӕй равзӕрстай дӕ царды фӕндагыл, куыд ӕрбацыдтӕ уымӕ? Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма мӕн фӕндыди хӕрын хорз хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ Ирыстоны ахӕм фадӕттӕ уыйбӕрц нӕй дуканимӕ бацӕугӕйӕ бирӕ цыдӕртӕ не ссардзынӕ. О, ис зӕгъӕн мӕ цалдӕр азы размӕ ӕз куы райдыдтон цӕхӕрадоны куыст кӕнын, уӕд къаддӕр уыди мӕ уый тыххӕй фылдӕр мӕ фӕндыди мӕхи халсартӕ ӕмӕ кӕрдӕджытӕй пайда кӕнын. Ӕртӕккӕ фылдӕр фадӕттӕ ис адӕммӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕз ӕмбарын, мӕнӕн мӕхӕдӕг цы сырӕзын кӕндзынӕн, уый мӕ бинонтӕн дуканигӕстӕ не скӕндзысты. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕмӕ уый у фыццаджыдӕр мӕ фыццаджыдӕр мӕ хъуыды цӕмӕн райдыдтон уыцы куыст кӕнын. Цы ныссагътай фыццаг ӕмӕ цавӕр уыдысты дӕ фыццаг бонтӕ цӕхӕрадоны кусгӕйӕ? Афтӕ уыд ӕмӕ-иу дӕ къухтӕ ӕруагътай? Фыццаджыдӕр райдыдтон садзын рукола, базилик, ахӕм кӕрдӕджытӕ, кӕцытӕ ам нӕ рӕзынц. Мӕн фӕнды зӕгъын, уый 5-6 азы размӕ райдыдтон ӕмӕ уӕд уыйбӕрц нӕ уыди, ӕртӕккӕ фылдӕр ис ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уӕд райдыдтон уыцы кӕрдӕджытӕй. Мӕн фӕндыди дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ ссарын ӕмӕ сӕ афтӕ ссардтон. Рукола базилик о вӕййы афтӕ, ӕмӕ къухтӕ дӕр ӕруадзыс, уый тыххӕй мӕ зӕхкуыстмӕ мӕ ахуырад ницы бар дары. Ӕмӕ уый тыххӕй арӕх вӕййы ӕмӕ тыллӕг фесӕфы, низтӕ йыл бахӕцынц, кӕнӕ сыхӕгты хъомтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ бахӕрынц мын мӕ тыллӕг ӕмӕ вӕййы афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уалдзӕг куы рцӕуы, уӕд та мӕ ногӕй фӕфӕнды исты кӕнын. Мыййаг, кӕд исчи сфӕнд кодта уыцы фӕндагыл ӕрлӕууын, фӕлӕ сын зын у, стӕй нӕ зонынц, цӕмӕй райдайой, уӕд цы сын зӕгъис? Ӕртӕккӕ мӕм фӕндид зӕгъын, цӕмӕй цыфӕнды куы райдай кӕнын, уый хъуамӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Ӕз куы райдыдтон кӕнын, уӕд мӕ хуымтӕ мӕ цӕхӕрадон уыдысты фыдынт ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цыди. Ныртӕккӕ мӕм фӕнды скӕнын, цӕмӕй хуымтӕ уой рӕсугъд, къоппытӕ сын саразын. Махмӕ Ирыстоны ис, нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт цӕдисон заман чи фӕцарди, уыцы адӕмы уыцы адӕмы хъуыдытӕ мировоззрени афтӕ конд сты ӕмӕ зӕххы куыст у чъизи, зын ӕмӕ тынг бирӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзы исты равдисай. Мӕнӕн та ӕртӕккӕ мӕ фӕлтӕрддзинад уый ӕвдисы, ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды зӕхкуысты кӕнын, уый уымӕн дӕ фаг уыдзӕн гыццыл зӕххы гӕппаз ӕмӕ дӕ бон у пайда кӕнын, афтӕ рӕсугъд дзы ӕмӕ хорз пайда кӕнын ӕмӕ дын дзы дӕ алы боны хӕринӕгтӕн дӕ фаг уыдзӕн, стӕй ма дзы дӕ хӕстӕджытӕн дӕр уыдзӕн. Фатимӕ, арӕх фӕзӕгъынц афтӕ, ома идеалон хуыз кӕмӕн и, ахӕм дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ дзаг вӕййынц алыхуызон хъацӕгтӕй. Куыд зӕгъыс ды та? Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын ӕрмӕстдӕр мӕхи тыллӕджы тыххӕй. Мӕнӕн мӕ тыллӕг арӕх вӕййы тынг фыдынд ӕмӕ дуканимӕ дуканимӕ куы бахӕссай, уӕд иннӕтимӕ абаргӕ нӕ йӕ равзардзынӕ, куы нӕ йӕ зонай, цы у, уӕд. Фатимӕ, уӕдӕ ма уый дӕр зонын ӕмӕ дӕ хойрагӕй хӕрзаудӕн фондӕн кӕй балӕвар кӕныс, уый тыххӕй дӕр ма гыццыл ӕрдзурӕм, ӕрныхас кӕнӕм. О, раст зӕгъыс, цалдӕр боны размӕ скодтам ахӕм акци. Не рдхӕрдтимӕ ӕрӕмбырд кодтам дыргътӕ ӕмӕ сӕ ауӕй кодтам ӕмӕ цы хца бакуыстам, уыдон арвыстам Бӕдуаты Зӕринӕйӕн гыццыл сывӕллонӕн цы хца ӕмбырд кӕнынц, уыцы фондмӕ. Бузныг мын, Фатимӕ, бузныг. Уӕд ӕнцӕгмӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлдӕнмӕ иннӕ фӕсивӕд дӕр архайдзысты ууыл. Хӕст ма нын зӕгъ, ӕппӕты ахсджиагдӕр цы у дӕ куысты, цӕмӕй ӕмӕ дын кӕм хӕссы пайда? Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ халсартӕ ӕмӕ кӕрдӕджытӕ иууылдӕр мӕ бон нӕу мӕхицӕн сырӕзын кӕнын, ома цыдӕртӕ дзы балхӕнын. Фӕлӕ ис ахӕм хорздзинӕдтӕ, кӕцытӕ исын зӕхкуыстӕй, кӕцытӕ баст не сты ӕрмӕстдӕр хӕринӕгтимӕ. Ӕртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг вазыгджын у адӕймагӕн зонын, хӕдзары бадгӕ куы баззайай иунӕгӕй кӕнӕ ома бинонтимӕ ӕхгӕдӕй ӕмӕ дын фадат куы нӕ уа дуканитӕм ацӕуын ӕмӕ дӕ бон у зӕхх уӕвгӕ сырӕзын кӕнын мыггагӕй дӕхицӕн хӕринаг халсартӕ. Ныртӕккӕ пандемийӕйы рӕстӕг зын уыди адӕмӕн психологон уавӕры хӕдзары уӕвын ӕмӕ уый фыццаджыдӕр адӕймаджы цы хъӕуы, уый хӕринаг. Ӕмӕ дӕ бон куы уа сырӕзын кӕнын, уӕд куы нӕ дӕ бахъӕуа, уӕддӕр дӕ хъӕд дын ивы ӕмӕ дӕ кӕны тыхджындӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый вазыгджын у сывӕллӕттӕн уый бацамонын. Ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр архайын, цӕмӕй Инстаграм дӕр уый тыххӕй фылдӕр кӕнын, цӕмӕй адӕм мӕ карӕн чи сты, мӕнӕй кӕстӕр чи сты, уыдон ӕмбарон. Ис дзы цыдӕр пайдатӕ, кӕцытӕ кӕцытӕ дын скъолайы кӕнӕ университеты ахуыргӕнгӕйӕ нӕ нӕ радзурдзысты. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, уыцы халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ӕрмӕст организмӕн пайда не сты, фӕлӕ ма зӕххы куыст дӕ удӕн дӕр кӕй хӕссы ӕнцондзинад, нӕ? Удӕнцойдзинад. О, ис афтӕ зӕгъӕн. Уый тыххӕй ма ногӕй йӕ зӕгъдзынӕн, пандемийӕйы рӕстӕджы уый тынг, тынг баххуыс кодта. Ӕппындӕр ӕддӕмӕ нӕ цыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы цӕхӕрады, цӕхӕра, уыцы хуымтӕ, уыцы кӕрдӕджытӕ, уыдон ӕххуыс кодтой, цӕмӕй мӕ мидхъуыдытӕ хуыздӕрыздӕм здӕхт. Фатимӕ, дӕумӕ куыд кӕсы, алы адӕймагӕн дӕр у йӕ бон зӕххы куыст кӕнын? Уыйбӕрц хъару ма сӕм ныфс и? Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у. Йе зӕгъӕм, адӕймаг тынг хъыгдард куы уа ӕмӕ йӕ бон змӕлын куы нӕ уа, уӕд о, ис зӕгъӕн ӕмӕ йӕ бон нӕу кусын. Фӕлӕ ӕнӕуый алы хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон у уыцы куыст кӕнын. Фӕлӕ бирӕ кӕнгӕ у нӕ хъуыдытӕй. Нӕ хъуыдытӕ фылдӕр ӕз мемӕ чи фӕныхас кӕны цӕхӕрадоны тыххӕй, уыдон фылдӕр сӕ хъуыдытӕ вӕййынц здӕхт, уый у чъизи, зын ӕмӕ цыдӕр цыдӕр ахӕм ӕвзӕр куыст, кӕцы кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй ӕз нӕ кӕндзынӕн. Цыма хъӕуы базары ӕлхӕндзынӕн, зӕгъгӕ, нӕ? О, фӕлӕ хъуыдытӕ иннӕрдӕм куы аивӕм, уый куы бамбарӕм, уый рӕсугъд у, уый пайда у дӕхи хуыздӕр куыд ӕнкъарай, куыд адӕймагӕн, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ бон у. Фатимӕ, уӕдӕ ӕппӕты ӕхсызгондӕр хай та ацы куысты цы у, уый бӕрӕг у. Уӕртӕ нӕ къӕбиц нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы хойраг нын схастай, уый. Цом уӕдӕ дзы иу комдзаг акӕнӕм. Цом. Йе ахӕм райсомтӕ уарзын, Фатимӕ. Мӕн хӕдон та цы сты дӕ хорзӕхӕй? Дардӕй дӕр сӕм фӕкӕс-фӕкӕс кодтон. Помидортӕ. Сау сорт. Сты сливкӕтӕ, мидӕгӕй сырх, ӕдде та афтӕ саутӕ вӕййынц. Сау ӕмӕ гыццыл сӕ сырх фӕзыны. Адон та цъӕхтӕ сты. Мидӕгӕй хъуамӕ цъӕх уа, ома рӕгъӕд у, йӕ хуыз ахӕм у. Адон та биколортӕ хуыйнынц, ома сырх ӕмӕ цъӕхимӕ иумӕ. Мӕн хай та цы у? Уый та у кальраби, ахӕм къабуска булчъы хуызӕн, фӕлӕ йӕ адмӕ гӕсгӕ та уыдзӕн мӕнӕ ӕнӕуый къабускайӕн йӕ хъӕд цы ад фӕкӕны, айдӕр ахӕм ахӕм къабуска у. Ӕмӕ нӕм Фатимӕ уӕдӕ абон цавӕр рецептимӕ Абон скӕндзыстӕм салат мӕ кӕрдӕджытӕй. Мын адон сты къабускатӕ кейлтӕ хуыйнынц. Адон ну, тынг пайда къабускатӕ сты, фӕлӕ сӕ ам адӕм хъыгагӕн хорз нӕ зонынц. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон ацы кӕрдӕг. Ныр ӕй зонынц, нӕ, афтӕ мауал макуы зӕгъ, нӕ зонын. Кейл, нӕ? Кейл хуыйны, уа. Цы кусӕм, ӕз дӕр дӕм фӕкӕсдзынӕн. Ды нын уӕд помидортӕ скӕрд. Адон та хъӕуы пайда сты, фӕлӕ сӕ хъӕдтӕ гыццыл хъӕбӕргомау сты ӕмӕ уый тыххӕй сӕ фӕхъӕуы ӕнӕкардӕй дӕр сӕ ис скӕнын, слыстӕг кӕнын ӕмӕ гыццыл сыууӕрдын, цӕмӕй йын йӕ хъӕбӕрдзинад гыццыл асӕтта, уымӕн. Фатимӕ, ӕз дын ӕргом зӕгъдзынӕн, мӕн дзидза дӕр уыйбӕрц нӕ хъӕуы, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ цас уарзын, дӕхицӕн та цы у хӕрзаддӕр? Ӕз дӕр фылдӕр ӕз тынг уарзын помидортӕ ӕмӕ уыдонимӕ фылдӕр архайын. Цалдӕр хуызы рафыстон мӕхицӕн интернетӕй мыггӕгтӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ фылдӕр помидортыл архайын. Уӕдӕ ӕппӕты зындӕр та цавӕр дыргъ кӕнӕ халсар у ӕрзайын кӕнын ам махмӕ Ирыстоны куыд дӕм кӕсы? Банан искуы фӕлвӕрстай? Худӕг ныхас кӕнын, фӕлӕ бынтон афтӕ хорз нӕ зонын, кӕцы у зын. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ технологитӕ дард цӕуынц ӕмӕ теплицӕтӕ чи скӕны, уыдонӕн бирӕ фадӕттӕ ис. сырӕзын кӕнынмӕ. Ам никуы рӕзыди ахӕм халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ рӕзын кӕнынмӕ. Бирӕ уавӕртӕ ис ӕртӕккӕ. Сӕ хъӕдтӕ хъӕбӕр сты ӕмӕ сӕ айсӕм. Ӕнӕуый смузитӕ чи фӕкӕны райсомӕй, уыдонӕн мын ацы кейлӕй мӕ йӕ хъӕдтӕй дӕр пайдадӕр мӕ хуыздӕр ницы ис. Бирӕ витаминтӕ дзы. Тынг бирӕ у. Ӕппӕт къабускатӕй кейл у сӕ хуыздӕр. Пайда райдыдта нӕ къабускаты? О, о. Хъӕддаг, зон куыд зӕгъын, хъӕддаг къабускайыл нымад у. Мӕ цалдӕр хуызы ис, ӕз дзы, ӕз дзы дыууӕ хуызы рӕзын кӕнын. Мӕнӕ ацы цывзытӕ судзаг сты? О, тынг судзаг. Дӕхи сӕ хъахъхъӕ. Ахӕмтӕ дӕр нӕ бахъӕудзысты? О, иу гыццыл скӕрдӕм. Так, афтӕ нын фаг уыдзӕни пъамидортӕ, Фатима? О, фаг уыдзӕн. Цывзымӕ пъамидор, нӕ? О. Стӕй ма йыл рукола ныккӕнӕм. Рукола тынг фидауы ахӕм кӕрдӕджытимӕ. Ӕз ӕй уарзын иу гыццылӕй дихтӕ кӕн. Ӕмӕ ма латтук. Уый та у мӕнӕ. Уый та хайна. Ай лыстӕг кӕнын нӕ хъӕуы, ай ӕнӕуый дӕр тынг тынг фӕлмӕн у ӕмӕ йӕ нӕ фӕхъӕуы ӕууӕрдын. Стӕй йӕ кӕрдын дӕр нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма къухӕй йӕ тонын хъӕуы, цӕмӕй йӕ йӕ атам афтӕ хуыздӕр. Йӕ мидӕг баззайна? Йо. Цӕттӕ у нӕ, Фатима? О, мӕн ахӕм пайда райсомы хӕрд рауадис де руаджы нӕ студийы ӕмӕ дын стыр бузныг, Фатима. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр иу гыццыл рӕстӕг раттӕм акомдзаг кӕнынмӕ разӕй чысыл рӕстӕг реклама. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын ӕмӕ алы къуырисӕр дӕр нӕ программӕ «Сӕумӕрайсомы» уыдзӕн сӕрмагонд рубрикӕ нӕ кӕстӕртӕн. Хуыйны «Къаппа-къуппа». Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз сывӕллон рагӕй нал дӕн, фӕлӕ мӕнӕн дӕр тынг цымыдисаг у зӕрдиагӕй йӕм бакӕсын. Фӕззӕг та цӕй тыххӕй уарзыс? Уый тыххӕй мӕ уазал дӕр нӕ вӕййы, мӕ тӕф дӕр нӕ вӕййы. Рӕсугъд вӕййынц бӕлӕстӕ. Дӕ мусортӕ зӕхмӕ ма кал, къалиутӕ ма сӕтт. Цӕхӕрадон ӕм ис ӕмӕ дзы цытӕ зайы? Морковь, помидор, витри, къабуска, сахара, хъӕдындз, нуры. Мӕ цӕхӕрадоны цы зайы, уыдонӕй та фылдӕр хӕрын цы уарзыс? Морковь. Фӕззӕг уарзын, уымӕн ӕмӕ вӕййы рӕсугъд, уазал нӕ вӕййы, тынг хъарм дӕр нӕ вӕййы. Мах уарзӕм фӕззӕг. Мӕ цӕй тыххӕй уарзут? Фӕззӕджы бӕласы рӕсугъд вӕййынц. Мах нӕ цӕхӕрадон къахӕм, хуым фӕкӕнӕм. Ма дзы цытӕ ныссадзут? Картоф, морковь, джитри. Сымах та? Мах та джитритӕ, пъамидортӕ, уырыдзы. Бузныг, нӕ уацхӕссӕг Саулохты Ланӕйӕн нӕ чысыл хуртӕй нын нӕ равдыст кӕй барӕсугъд кӕны, уый тыххӕй. Бӕрӕг у, тынг ӕргом ӕмӕ уарзонӕй кӕй архайынц кӕрӕдзиимӕ. Уӕдӕ зӕххы ӕмӕ фосдарыны куыст дӕр хъуамӕ кӕна, чи йӕ зоны ӕмӕ уарзы, уый. Ныридӕгӕн уал йӕ фӕззыгон тыллӕг ӕмбырд кӕныныл архайы зӕхкусӕг, хъӕууон хӕдзарадон кооператив «Кавказы» сӕргълӕууӕг Лазарты Жаннӕ. Абон ис нӕ студийы. Жаннӕ, дӕ райсом хорз. Хорз райсом дыл кӕнӕд. Мыййаг, кӕд дӕ ныййарджытӕй кодта исчи зӕххы куыст ӕмӕ уыцы уарзондзинад уырдыгӕй рахастай? Йе рхъӕу цӕрджытӕ, йе рхъӕу чи цӕры, уый куыста, конечно, зӕххы куыст кодтой. Мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр куыста колхозы. Мӕ зӕрдӕмӕ скъола каст куы фӕдӕн, уӕд иу рӕстӕг кодтой комсомольские бригадӕтӕ мӕ бацыдтӕн фермӕмӕ хъугдуцӕгӕй колхозмӕ. Мӕ уым дыууӕ азы бакуыстон, студацыдтӕн хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ. Мӕ каст куы фӕдӕн, уӕд ӕрцыдтӕн фӕстӕмӕ колхозмӕ, мӕ кусын райдыдтон. Студ райдыдтой аразын фермерон хӕдзарадтӕ. Зӕххыты ахӕм закъон рацыди, ног закъонмӕ фермерон хӕдзарадтӕ аразын райдыдтой. Мӕ зӕрмӕ балвӕрдтон мӕ курдиат, цӕмӕй мын зӕхх радтой, мӕ саразон хӕдзарад. Мӕ мын радтой йӕ зӕхх, мӕ йодӕр мӕ кусӕм, ис нӕм хӕдзарад, Уӕддӕр мӕ кусӕм. Жанна раздӕр ӕнцондӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, исты хъуыддаг райдайын. Ныртӕккӕ афтӕ фӕзӕгъынц, фӕсивӕд тынг зын у, ӕрмӕст ацы куыст нӕ, фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаг дӕр райдайын ӕнӕфӕхӕцӕгӕй. Ире афтӕ куы зӕгъай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ зоны, раздӕр кӕд зындӕр уыди. Ныртӕккӕ мах районмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы ныхас хаугӕ дӕр нӕ кӕны. Махмӕ ис ахӕм районы хицауадмӕ сӕм куы баулӕфай, мӕнӕ сӕм бацӕуай, сӕ сӕргъыл Тотраты Вячеслав, уӕд дын дӕ дзуаппӕн, мӕнӕ цы дзуапп дӕм ма уымӕн алы хатт дӕр раттынц фарс, дӕ фарстӕн дзуапп раттынц, баххуыс дын кӕнынц, афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ куы рбырд кӕн, уӕддӕр. Мӕ бон цы фарста лыг кӕнын ма нӕ уа, уый цы фарстайы тыххӕй тӕккӕ кӕцыфӕнды министрмӕ дӕр бадзурдзынӕн, мӕ фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты ам районы мидӕг. Ире афтӕ нӕ зоны ӕртӕккӕ ӕнцондӕр, бирӕ ӕнцондӕр кусӕн, зӕххы куыст кӕнын дӕр. Раздӕр зындӕр уыди. Жанна, уӕдӕ ма нын зӕгъ, никуы дӕ фӕндыд баивын хъӕуы сабыр цард горӕты паддзахадон куыстыл? Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг уже хъӕуы куы ацыра ӕмӕ уже куы райдайа уыцы куысттӕ, уӕд зонгӕ дӕр нал бакӕндзӕни паддзахадон куысты, уӕд уже кусыс уыцы зӕххы куыст кӕныс, зоныс ӕй, бауарзтай уыцы зӕхх. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй нал баивдзынӕ горӕты ӕндӕр куыстыл. Афтӕ у хабар, ӕвӕццӕгӕн. Жанна, зӕгъ-ма, фӕззӕджы куыд хъӕуы зӕххыл бакусын, цӕмӕй уалдзӕг фӕлмӕн уа? Уалдзӕг фӕлмӕн цӕмӕй уа, уый тыххӕй алцӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕхкусӕг цыфӕнды куыст куы бакӕна, йӕ зӕххӕн цыфӕнды дӕр ӕм куы бахӕсса, куыдфӕнды хорзӕй куы бахуым кӕнай, хорз хъацӕнтӕ йӕм куы бахӕссай, хорзӕй куы бакусай, уӕддӕр фылдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ӕрдзӕй аразгӕ. Йӕ фылдӕр ӕрдзӕй аразгӕ, цӕмӕй къӕвда дӕр фӕлмӕн къӕвда уа, их ма ӕрцӕуа уыцы зӕххыл, хур нӕй ма басудза, йе рзӕхкусӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕхх хабар афтӕ у. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, вазыгджын у, цӕмӕй мӕр сумӕл уа почва, зӕгъгӕ. Мӕр куы бахуым кӕнай, бахуым кӕнай хъӕуы рагацау, цӕмӕй йыл мит дӕр ӕруара ӕмӕ ныххуылыдз уа. Счет хъуамӕ сӕлгӕ ныккӕла ӕмӕ куы ныссӕла, уже уыцы хуым, фӕззыгу фӕззӕджы кӕй бахуым кӕнай, уый уалдзӕджы рафӕлмӕн вӕййы, рапырх вӕййы. Йе афтӕ у йӕ хабар зӕххы эдӕм фӕлмӕндзинадӕн. Хъӕууонхӕдзарадон кусджыты хсӕн ис ахӕм дзырдбаст, зӕгъгӕ, фӕлхасадон ӕдасдзинад, ома продуктовая безопасность. Цы у уый дӕумӕ гӕсгӕ ӕмӕ куыд ис уый сӕххӕстгӕнӕн дуканиты, базарты хойраг ӕлхӕнгӕйӕ? Ерманы кусай, уӕд хъуамӕ ды ер халсарты, халсарты дӕм уа картофтӕ ма цы цы ныссадзай, уыцы зӕхх хъуамӕ уа сыгъдӕг зӕхх, сыгъдӕг ӕмӕ хъуамӕ цы нормӕтӕ хъӕуы, уыдонӕн бахӕссай. Ӕмӕ фылдӕр хъуамӕ ма бахӕссай гербицидтӕ, ӕддӕр химикаттӕ, цы йӕм хӕссай, уыдон хъуамӕ уой нормӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дзы взӕр йеддӕмӕ хъасӕгтӕ хъасӕгтӕ ма бахӕццӕ уа ӕмӕ уый уа хорз хойраг уый тыххӕй. Ермӕнӕ хӕхбӕсты йӕ хӕхбӕсты цы йедтӕй, уыдон бирӕ хуыздӕр сты, цы фос дарынц, уыцы цыхт дӕр, уыцы хсыр дӕр куыд фӕзӕгъынц, экологически чистый, уыдон бирӕ хуыздӕр сты. Ӕмӕ, конечно, йӕ дуканитӕм дӕр ахӕм продукци цӕудзӕни ӕмӕ уыдон уыдзӕн, уыдзӕн, кӕнӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ уыдон дӕр. Ӕмӕ Жанна, цӕмӕ вӕййы дӕумӕ гӕсгӕ зынаргъдӕр фирмӕты хойраг дуканиты уӕттӕй? Кӕд ма уа... Ёсы йӕ уыдон мӕнӕ дынджыр йедтӕг уыдон къаддӕр хӕссынц гербицидтӕ дӕр, къухӕй фылдӕр кусынц уыцы зӕххы дӕр, ӕмӕ уыцы картоф дӕр вӕййы бирӕ сыгъдӕгдӕр, хъӕдур уа, цы зайын кӕнай, зӕхх уый бирӕ сыгъдӕгдӕр къухӕй ӕвбару, кӕмдӕр ӕй къухӕй ровынц, цыдӕр мӕргътӕ йӕм нӕ хӕссынц, уымӕ гӕсгӕ уыцы продукци вӕййы бирӕ хӕрзхъӕддӕр. Жанна, ды фылдӕр картофмӕ нартхоры куыст кӕныс, куыд у ацы аз тыллӕг? Уым ацы аз картоф сагъд нӕ уыди, фӕлӕ нӕ ацы аз хорз аз нӕу зӕхкусӕгӕн. Фыццаг уыдысты къӕвдатӕ, тынг хъыгдардтой, нӕ уагътой кусын. Сиу та хур асыгъта. Тынг хурбонтӕ ма уыдон асыгътой зӕхх ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарон хуызӕн тыллӕгмӕ мах не нхъӕлмӕ кӕсӕм. Тыллӕг уыдзӕн цауддӕр, фӕлӕ сӕ кусын хъӕуы, фснайын хъӕуы хортӕ. Жанна, ма кӕд мыййаг зоныс, уӕд ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис картоф хъахъхъӕнынӕн зымӕджы дӕргъы? Йе картоф хъуамӕ куы скъахай, уӕд хус рӕстӕгӕй къахын хъӕуы. Цӕмӕй йӕ куы скъахай, уӕд уа хус. Мӕ сӕм ӕркӕсын хъӕуы, уыцы картӕфтӕ куы скъахай, уӕд уыцы картоф хъуамӕ ды равзарай. Равзарын ӕй хъӕуы. Вӕййы дзы хъыгдард хъыгдӕрдтӕ, кӕцыдӕр дзы ӕмбыдгонд вӕййы, низджындӕр дзы вӕййы. Мӕ уыдон хъуамӕ равзарай, фӕхицӕн сӕ кӕнай уыдонӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвӕрынмӕ кӕй хъавыс мыггаг, ме рдӕг садзынмӕ чи нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕ мӕнӕ хъӕн афӕдзӕн кӕй ӕвӕрдзынӕ, уӕртӕ уалдзӕгмӕ дын чи фӕлӕууа, уыдон хъуамӕ бахус кӕнай талынг ран, хъуамӕ сӕм хур ма кӕса, цӕмӕй ма сцъӕх уой, тыххӕй сӕ бахус кӕнай. Ӕмӕ сӕм стьод уже уыцы хус картӕфтӕ уже куы ахус уой гыццыл, уӕд сӕ уже бавӕрын хъӕуы зымӕгмӕ ввахс. Ис ахӕм йеддӕмӕ дынджыр йеддӕм ис холодильниктӕ, дынджыр йеддӕ холдингтӕм, уыдонмӕ холодильниктӕ, дынджыр бирӕ зӕххытӕ кӕм уыдонмӕ. Ис афтӕмӕй мӕнӕ бурттӕй хонынц махмӕ, йеддӕмӕ ериойы афтӕ гыццыл зӕххы скъах, афтӕ мӕнӕ иуцасдӕр. Може уазал куы фӕуазалтӕ кӕна, уӕд уым дӕ картоф равӕр, йӕ бын дӕр хъӕмп бакӕ, йе та дзы змис ныккӕ. Ӕмӕ лолей дӕр афтӕ змис ӕркал, хус змис мӕ уӕд хъӕмп ӕрвӕр, мӕ уӕд картоф афтӕ метры вӕрцы картоф нывӕр. Ӕмӕ уӕд уыцы картоф кӕндзӕн улӕфгӕ, йеддӕр нӕ хъӕуы вентилятортӕ йеддӕмӕ афтӕмӕй дӕр лӕууы. Ис ма афтӕ уӕрмскъауы хӕдзӕртты та афтӕ уӕрмскъахынц, ӕмӕ риуым дӕр бынӕй змис ныккӕнынц, картоф ӕм нывӕрынц, уӕле змис ӕркӕмӕ, йӕ сыхгӕ, афтӕ уым дӕр мӕ уым дӕр афтӕмӕй лӕууы. Уалдзӕгмӕ фӕлӕудзӕн дзӕбӕхӕй, Фӕлӕудзӕни афтӕмӕй, о. Бузныг дын, Жанна. Зӕгъ-ма нын, цавӕр фӕндтӕ дӕм ис дарддӕр? Куы зӕгъон, уӕд махмӕ нӕ зӕрды ис фермӕ саразын. Цӕмӕй дзы уа дусгӕ стуртӕ балхӕнын нӕ зӕрды ис бирӕ программӕтӕ. Мӕнӕ Министерство сельского хозяйства дӕр лӕгъстӕ кӕны, зӕгъгӕ, цалдӕр хатт нӕм загътой, рахӕссут, гӕххӕтт ӕрӕмбырд кӕнут. Мӕн баххуыс кӕндзыстӕм, уыцы программӕмӕ ӕрбацӕут, зӕгъгӕ, ӕмӕ Ерманӕн гӕххӕттӕ куы сцӕттӕ кӕнӕм, уӕд уыцы программӕйы нӕ зӕрдӕ участвовать кӕнын. Уӕдӕ дын тынг зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, Жанна, дӕ фӕндтӕ дӕ къухы куыд бафтой. Фӕззӕг у бӕркӕдтӕ ӕмбырд кӕныны заман, сызгъӕрин рӕстӕг, ӕмӕ нӕ хӕдзӕртты хордӕттӕ афтид макуы уӕнт. Сымахыл та нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ хурдзаст райсомтӕ кӕнӕт нӕ ног фембӕлдмӕ.